ก็การครับ will now request for Dhamma Talk ปามาจาโลกาดิปติสัมปติคาตัญจลิยาดิวารังายาชาตาสันติดัสสะตาปาราจาคาจติกาเดเสตุธัมมาอนุกัมปิมังปัจจานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิอิโตปรังสักกะจังธัมโมโสตโพติขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแล้วก็เจริญพรญาติโยมผู้มีศรัทธาเข้ามาปฏิบัติธรรมทุกท่านวันนี้ก็เป็นวันที่6ของการปฏิบัติธรรมซึ่งเราเริ่มกันมาตั้งแต่วันเสาร์ที่6มีนาคมนั่นเองการปฏิบัติธรรมเราคงทราบดีเพื่อพัฒนาจิตของเรานั้นให้ดีขึ้นเรียกว่าภาวนาคือการทำให้จิตดีขึ้นเจริญขึ้นบริสุทธิ์ขึ้นดังที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสโอวาทปาติโมกข์ว่าการละบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมการชำระจิตของตนให้ขาวหลอดอันนี้เป็นหัวใจคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ท่านได้บรรลุพระโพธิญาณตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็จะสอนวางหลักหัวใจพุทธศาสนาไว้เหมือนกันนี่พวกเราที่เข้ามาปฏิบัติทำออนไลน์นี้ก็ถึงพร้อมแล้วคิดว่าทุกคนเนี่ยมีจิตที่ต้องการพัฒนาจิตที่พัฒนาสู่ความพ้นทุกข์หรือสร้างบารมีไปพร้อมด้วยเพื่อความพ้นทุกข์อย่างคณะที่จัดปฏิบัติธรรมออนไลน์นี้พวกเราก็ช่วยกันบางคนก็เสียสละมากเวลารวบรวมช่วยงานขวนขวายอันนี้ก็เป็นเรื่องของบุญเรื่องกุศลทั้งฝ่ายพระฝ่ายโยมฝ่ายผู้สนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเราก็ช่วยกันทำด้วยความเต็มใจและพวกเราที่มาปฏิบัติธรรมก็ช่วยเหมือนกันช่วยคือตั้งใจปฏิบัติตั้งใจเรียนรู้มุ่งมั่นที่จะให้เข้าใจในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความศรัทธาอันนี้เป็นสำคัญมากความเชื่อและความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ตรัสรู้จริงพระธรรมคำสอนของท่านนั้นปฏิบัติแล้วพ้นทุกข์ได้จริงเป็นสวากาตธรรมที่ผู้รู้พึงรู้ได้เฉพาะตนเป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว
เป็นหนึ่งไม่เป็นสองและพระธรรมนี้ให้ผลได้ไม่จำกัดการเวลาด้วยแม้พระพุทธองค์นั้นจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว 2,564 ปีแต่พระธรรมคำสอนของท่านนี้ยังอยู่ยังเกื้อกูลประโยชน์สุขแก่มนุษย์ทั้งหลายอยู่แต่ต้องเข้าใจว่าการจะเกื้อกูลประโยชน์นั้นพวกเราก็จะต้องมาปฏิบัติถ้าเราไม่ปฏิบัติแล้วพระธรรมมีอยู่แต่ไม่ได้ช่วยเราให้เราพ้นทุกข์ได้แต่ถ้าเรานำพระธรรมมาปฏิบัติฝึกจิตเราจะพ้นทุกข์ได้ทีละน้อยและความทุกข์มันน้อยลงไปจากใจแม้ว่าเรานั้นจะต้องครองชีวิตฆราวาสอยู่ก็ตามเราสามารถปฏิบัติได้เพราะในสมัยพุทธกาลฆราวาสส่วนใหญ่นั้นปฏิบัติธรรมะฝึกฝนธรรมะเป็นช่วงที่เป็นจิตนิยมทางด้านของจิตใจเป็นหลักทีเดียวแต่ในโลกสมัยใหม่นี้ก็อาจจะเป็นยุคที่คุณอาจจะปรารถนาในวัตถุสิ่งของหรือความรวยคิดว่าจะมีความสุขไปอย่างเดียวแต่เริ่มไปว่าตัวจิตใจนี่ที่จะเป็นมนุษย์มีจิตใจสูงจะเป็นผู้ที่มีชีวิตชีวาจิตใจต้องประกอบไปด้วยคุณธรรมถ้าไม่มีคุณธรรมแล้วจิตใจมันก็เหี่ยวแห้งเหมือนต้นไม้ในฤดูร้อนหรือต้นไม้ในฤดูที่น้ำขาดแคลนฝนไม่ตกก็ยิ่งจะแห้งเหี่ยวใบไม่เขียวชอุ่มแต่นี่พวกเรานั้นน่ะมีการทำบุญทำทานเป็นปกติถ้าเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนต้นไม้ที่มีใบที่เขียวชอุ่มนั่นเองต้นไม้ในป่าเมื่อได้น้ำฝนมาแล้วก็เขียวชอุ่มพุ่มสวยหมดสดชื่นดูมีชีวิตชีวาในการเสียสละของชาวพุทธของเรานี้ที่มีศรัทธาบำรุงพุทธศาสนาอยู่เสมออันนี้เราบำรุงพุทธศาสนาแล้วด้วยการทำบุญบริจาคเราก็ต้องสืบต่ออายุพระศาสนาทางด้านบุคคลด้วยเพราะมันมีศาสนวัตถุมีโบสถ์มีวิหารมีวัดวาอารามมีบุคคลคือพระสงฆ์มาปฏิบัติฆราวาสก็ปฏิบัติก็จะดูมีชีวิตชีวาถ้ามีแต่วัตถุอย่างเดียวไม่มีผู้ปฏิบัติมันก็จะไม่มีชีวิตชีวาขึ้นมาเงินใจของเราที่จะมีชีวิตชีวามีความสดชื่นก็จากการสร้างความดีหรือสร้างบุญสร้างกุศลนี่แหละทั้งการสมาทานศีลก็เป็นกุศลอย่างยิ่งแต่พระพุทธเจ้าพระองค์จะเทศเรื่องของทานการให้ลดละความเห็นแก่ตัวให้พิจารณาว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้นาน มีการแบ่งปันกันทางด้านวัตถุก็ได้ธรรมทานแบ่งปันกันทางด้านความรู้อย่างพวกเรามีความรู้แต่ละแขนงก็ช่วยกันจัดงานนี้ขึ้นมาด้วยความเสียสละแบ่งปันกันในแง่ของธรรมะที่พวกเราจะได้รับธรรมะไปศึกษานี่ก็เป็นเรื่องของธรรมทานอันยิ่งกว่าทานทั้งหลายและเมื่อพวกเราถึงพร้อมด้วยความสำรวมระวังเรื่องของศีลอันนี้สำคัญเราเห็นโทษของความวุ่นวายเมื่อก่อนเราก็เป็นธรรมดาปุถุชนจนถึงทำตามอารมณ์อยู่เสมอมีความโลภความโกรธความหลงก็ทำตามอารมณ์แล้วเราพิจารณาย้อนกลับไปที่มันไม่มีประโยชน์อะไรมีแต่ความเสียหายแล้วปฏิบัติหลงทางไป
นะทางอบายมุขเที่ยวกลางคืนดูการเล่นกันพนันเป็นนักเลงสุรานักเลงผู้หญิงต่างๆอันนี้ก็เสียหายเสียเวลาเสียจิตใจแต่เมื่อพวกเรามีศีลถึงพร้อมแล้วเราก็รู้จักเราไม่ประมาทเห็นเวลามีค่ามาก เห็นว่าเวลานี้มีค่าอย่างมากทีเดียวเพราะเวลานี้เดินไม่หยุดการเวลามันกลืนสรรพสัตว์ทั้งหลายรวมทั้งตัวการเวลาเองด้วยเดินไปทุกวินาทีบางครั้งเราเห็นว่าเวลามันมีน้อยเกินไปเราทำงานทำประโยชน์อะไรไม่พอเลยเพราะเวลานี้ก็เดินไม่หยุดถ้าเราประมาทหลงมัวเมายิ่งทุกวันนี้สิ่งที่จะมัวเมาเราก็มีมากความรู้ข่าวสารก็มากมายถ้าเราจะไปรู้ข่าวสารทั้งหมดมากมายเราไม่สงบหรอกก็มีตัวอย่างเหมือนกันว่ามีฤาษีท่านนั่งเข้าฌานท่องเที่ยวไปในโลกธาตุทั้งหลายยกเว้นเวลาที่ทำกิจส่วนตัวเวลาฉันอาหารเท่านั้นท่องเที่ยวไป100 ปีก็ตายไม่หมดไม่จบไม่สิ้นตอนนี้เราเห็นได้ว่าวิชาการอะไรต่างๆหรือความรู้หรือข่าวสารที่มีอยู่ในโลกนี้ในสังคมที่ปัจจุบันนี้รับรู้มีมากมายเหลือเกินเราก็ต้องฉลาดในการศึกษาในการค้นคว้าหาหนทางไม่หลงไปในโลกแห่งอารมณ์ซึ่งมันเปิดกว้างถึงกันหมดแต่การพัฒนาเทคโนโลยีอย่างนี้มันก็เกิดประโยชน์อย่างที่พวกเราได้ศึกษากันนี่แหละสำหรับผู้มีปัญญาไม่จะอยู่ไกลกันมีจำนวนถึง500 คนเราก็มารวมปฏิบัติธรรมพร้อมกันได้ก็อาศัยเทคโนโลยีอันนี้เองเป็นผู้ฉลาดก็รู้จักเลือกมีปัญญาที่จะพัฒนาจิตของเราศีลธรรมความดีนี่เมื่อเราพร้อมเท่ากับเราละบาปบำเพ็ญบุญบาปก็คือความร้อนซึ่งเราไม่ต้องการเราก็ต้องการบุญแต่บุญนี่เราก็ต้องเข้าใจว่าบุญเกิดจากความเสียสละความเห็นแก่ตัวนั่นเองไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่นอานิสงส์ของทานศีลก็เกิดความสุขความสงบขึ้นมาสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาศีลนั้นเป็นโภคทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ศีลให้เกิดความสุขอันนี้พอเพียงไหมและอานิสงส์ของศีลมากขึ้นไปกับสีเลนะนิพุติงยันติคือศีลเกิดความเย็นคนไม่มีศีลก็เรียกว่าคนร้อนจิตใจร้อนในสมัยปัจจุบันเขาเรียกว่าหัวร้อนก็ได้เกิดโทสะขึ้นมาเกิดโมหะขึ้นมาเกิดโลภะขึ้นมาก็ทำไปตามใจก็เป็นปัญหาแก่ตัวเองเป็นปัญหาต่อครอบครัวเป็นปัญหาต่อเพื่อนสนิทมิตรสหายเป็นปัญหาแต่ชุมชนประเทศชาติยังเป็นผู้นำด้วยแล้วยังจะต้องมีคุณธรรมความดีมีศีลมีธรรมนั่นเองประชาชนก็อยู่เป็นสุขเพราะฉะนั้นประเทศใดประเทศที่มีพุทธศาสนามีผู้นำที่สนับสนุนในด้านพุทธศาสนาแล้วจะเกิดความร่มเย็นเพราะพุทธศาสนาไม่เบียดเบียนใครอยู่ที่ไหนก็มีความสงบร่มเย็นเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนนี่ก็เป็นหัวหน้าเหมือนกันเป็นหัวหน้าครอบครัวเมื่อพวกเราปฏิบัติธรรมสามีปฏิบัติธรรมภรรยาปฏิบัติธรรมนักปฏิบัติธรรมกันทั้งคู่ก็เกิดความร่มเย็นเป็นสุขในบ้านนี่แหละอานิสงส์ของศีลแต่ที่มันจะมีปัญหาก็คือความเห็นที่ไม่ตรงกันก็มีความเห็นที่แตกต่างกันนานาจิตตังเราต้องเข้าใจว่าความเห็นของคนเรามันไม่ตรงกันไม่เหมือนกันหรอกแต่การที่เราไปยึดถือในความเห็นของเรานี่เราก็ต้องระมัดระวัง
เอาไว้เหมือนกันเพราะมันเกิดมาจากความเป็นตัวเราหรือของเราความเห็นของเราแต่ถ้ามองเป็นธรรมะความเห็นทั้งหลายความคิดทั้งหลายมันก็เป็นสังขารสังขารแปลว่าสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งขึ้นสิ่งใดก็ตามที่ปรุงแต่งขึ้นมานั่นแหละมันไม่มีตัวตนแล้วคราวนี้มาถึงนิพพานล่ะนิพพานนั้นมีไหมนิพพานมีอยู่แต่อยู่ที่ไหนไม่มีสถานที่ทิศนั้นทิศนี้ไม่มีแต่นิพพานมีก็คือความเย็นนั่นเองถ้าเราอยู่ที่บ้านเราเห็นได้ว่ามีพื้นที่เรานั่งกันอยู่แล้วก็มีเพดานอยู่ตรงกลางๆนี่ก็คือความว่างจิตของเราจะรู้จักกับความยินดีความยินร้ายแต่ความไม่ยินดีไม่ยินร้ายเราไม่ค่อยได้ฝึกกันถ้าเรามาฝึกจิตไม่ยินดีไม่ยินร้ายเราจะเห็นความว่างที่บริสุทธิ์อยู่ตรงระหว่างกลางความสุขความทุกข์นี้เมื่อเราเห็นชัดเจนอย่างนี้แหละบางครั้งธรรมะเกิดขึ้นแล้วเราพิจารณาก็อิ่มใจสุขใจถ้าจะพูดถึงธรรมะที่สนับสนุนที่จะให้เรารู้ธรรมเห็นธรรมเรียกว่าสติสัมโพชฌงค์เมื่อเรามีสติที่ฝึกกันทุกวันทำอย่างต่อเนื่องสติของเรานี่ดีขึ้นสติแนบแน่นอยู่กับจิตมองเห็นความเกิดดับของโลกของนามมองเข้าใจถึงเรื่องของสมมุติและก็วิมุตติแล้วสิ่งทั้งหลายสมมุติมันเป็นเราหรือเป็นของเราสติเรารู้อย่างนั้นปัญญาเห็นชัดอย่างนั้นก็เป็นปัญญาสัมโพชฌงค์ถ้าเราเห็นชัดอย่างนี้ความเพียรความตั้งใจความพยายามจะเกิดขึ้นมาก็เป็นวิริยะสัมโพชฌงค์จิตใจสงบระงับจากอารมณ์ทั้งหลายอิ่มใจมากสงบใจเป็นปัสสติสัมโพชฌงค์แล้วในขณะปฏิบัติบางครั้งเราก็จะมีธรรมะบางข้อเกิดขึ้นมาเราก็จะมาวิจัยคิดพิจารณาในธรรมะแต่ละข้อนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่ารูปไม่ใช่เรานะพิจารณาเข้าใจกลับไปกลับมาก็เห็นเป็นกองธาตุเป็นความว่างเป็นของไม่สวยไม่งามเป็นความว่างไปใจก็เบิกบานธรรมะวิจยะสอดส่องในธรรมนั้นเราเห็นอย่างชัดเจนจนจิตใจของเราก็วางเฉยได้ใช่ไหมให้เราทำแต่อันนี้ก็เป็นปริยัตินะแต่การปฏิบัติก็ไม่ต้องรู้อะไรมากก็ได้อะไรเกิดขึ้นมาในใจเราก็รู้จักไว้ปิติเกิดขึ้นเราก็รู้จักไว้จิตใจสงบเราก็รู้จักเรามีความเพียรเราก็รู้จักเราไม่ต้องรู้ว่าเป็นอะไรก็ได้อาจจะมากเกินไปก็วุ่นวายเป็นสมมติเราจะหลงสมมติติดสมมติอีกแล้วก็ได้คอยไปเอาสมมติปริยัติมาเปรียบเทียบมานี้เป็นอะไรนะอันนี้เป็นข้อไหนนะก็วุ่นวายอาตมาบวชใหม่ๆก็มีปริยัติเนี่ยไปเต็มเลยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะศึกษาพอหลวงพ่อชาท่านเทศจบท่านถามว่ามีปัญหาอะไรไหมเราก็อยากจะทราบเรื่องรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทำปริยัติหลวงพ่อชาท่านไม่ตอบไม่พูดเงียบทำไมไหมคือการตอบของท่านแหละการตอบของท่านที่ท่านเงียบก็คือว่าอันนี้มันเป็นสมมติอันนี้มันเป็นปริยัติอย่าไปติดมันเลยอย่าไปหลงกับความรู้อันนี้ให้ท่านมีสติดูจิตของท่านดีกว่าว่าท่านมีความรู้อย่างไรบ้างยินดีไหมยินร้ายไหมแค่นี้ก็พอแล้วให้ปฏิบัติอย่างนี้
โดยฝึกจิตให้สงบอาตมาจะพูดถึงเสมอว่าการยืนเดินนั่งนอนดื่มทำพูดคิดพยายามมีสติมีหลักของสติไว้ที่เรียกว่าสติปัฏฐานนะย้ำอีกสักครั้งหนึ่งสติปัฏฐานมีสติมากๆความรู้พยายามฝึกเถอะให้มีสติอยู่กับกายก็ได้เวทนาจิตธรรมเมื่อเรามีสติมากๆความสงบเกิดขึ้นเราจะเข้าใจเองความสงสัยทั้งหลายที่มันเคยมีมันจะหมดไปเพราะจิตสงบสงสัยในเรื่องการปฏิบัติสงสัยสภาวะธรรมสงสัยทุกเรื่องที่เกิดขึ้นก็ให้เรามีปัญญาสอนจิตความสงสัยทั้งหลายมันไม่เที่ยงมันทนอยู่ไม่ได้มันไม่ใช่เราแค่นี้เราก็รู้เท่าทันความสงสัยแล้วให้ฝึกอย่างนี้ให้รู้เท่าทันถ้าเรารู้ไม่เท่าทันความสงสัยมันจะทำให้จิตใจของเราวุ่นวายสับสนเดือดร้อนหมุนวนเรื่องความยินดีก็ตามความยินร้ายความสงสัยความฟุ้งซ่านความหงุดหงิดใจความง่วงนอนมันก็เป็นสิ่งที่ใจเราหมุนวนปิดบังใจของเราไม่ให้ความสงบทั้งนั้นเราถึงต้องมาฝึกกันไงมาฝึกกรรมฐานมานั่งสมาธิกันนี่แหละนับว่าผู้ที่ฝึกสมาธิทำจิตของตนให้สมบูรณ์บริบูรณ์ในอารมณ์ของกุศลนั่นเองเป็นบุญอย่างยิ่งถ้าเราภาวนาได้สงบอิ่มใจมีปิติสุขใจขึ้นมาเนี่ยนะพวกเราก็จะพบกับความจริงของสมาธิธรรมว่าจิตใจที่นิ่งสงบอันนี้มันเป็นไปได้นะเราเคยเห็นแต่ความคิดนึกปรุงแต่งแล้วก็หลงอยู่ในสมมติเมื่อจิตสงบเข้ามาเป็นสมาธิเราพิจารณาจิตใจของเราหรืออารมณ์ที่เราปรุงแต่งก็เห็นว่าสิ่งทั้งหลายไม่มีตัวตนเลยความรู้ขึ้นมาเนี่ยเราก็เรียกว่าปัญญาเกิดขึ้นปัญญาแล้วเป็นวิมุตติหลุดพ้นจากความยึดถือแม้ว่าชั่วคราวก็ตามเราเห็นธรรมะแล้วอิ่มใจปิติใจมีความเพียรมีศรัทธาเชื่อมั่นในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วอย่างชัดเจนไม่สงสัยฉะนั้นถ้าเราหมั่นเพียรปฏิบัติฝึกจิตก็ไม่แน่ว่าขณะฟังธรรมขณะนี้หรือเราพิจารณาเห็นสมมติสิ่งทั้งหลายเป็นสมมติกับวิมุตติเกิดขึ้นมาไม่มีตัวเราของเรานั่นแหละมันให้อบรมจิตให้สงบเข้าไว้จะเป็นระลึกถึงความตายว่าชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอนก็ตามเราจะรู้ลมหายใจที่ปลายจมูกที่ระหว่างทำกลางอกหรือว่าที่ท้องก็ตามเจริญพุทธานุสติพุทโธธัมโมสังโฆหรือเราจะพิจารณาความว่างสรรพสิ่งเป็นความว่างเป็นนิพพานเป็นความว่างความบริสุทธิ์ให้เราหมั่นฝึกให้เราคิดนึกพยายามภาวนาทั้งวันนะว่างเมื่อไหร่นึกถึงคำบริกรรมภาวนาอาจจะสวดมนต์อิติปิโส108มีเครื่องนับเอาไว้ไปที่ไหนเราก็สวดมนต์ไปเรื่อยนะไม่ปล่อยเวลาให้ว่างไปโดยเปล่าประโยชน์ผู้ที่เห็นประโยชน์ของเวลาที่มันหมุนไปอยู่เสมอก็ไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงไปเลยละภาวนาอยู่เลยเพราะว่าเวลาที่มันเลื่อนไปมันหมุนไปชีวิตเรามันน้อยไปทุกทีแล้วเนี่ยไม่ทราบว่าชีวิตมันจะดับสูญเมื่อไหร่ถ้าเราประมาทก็อาจจะคิดว่ามันจะอยู่อีกเป็น100 ปีแต่ว่าถ้าเราพิจารณาดีๆมันก็ไม่แน่นอนชีวิตจะหมดสิ้นไปเมื่อไหร่ตอนไหนเราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ประมาทเมื่อเราไม่ประมาทหมั่นบริกรรมภาวนาหมั่นฝึกจิตสงบเราจะเห็นสิ่งที่สมมุติความยึดถือที่เราไปอยู่เป็นวิมุตติเป็นความว่างไม่มีตัวเราไม่มีของเราใจจะบริสุทธิ์ผ่องใสในการทำจิตของตนให้ขาวรอบขึ้นมาการฝึกจิต
ทำจิตของตนให้ข่าวรอบเช่นนี้เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์มิฉะนั้นเราต้องฝึกเมื่อพระพุทธเจ้าสอนแล้วให้ละบาปบำเพ็ญบุญทำใจให้ผ่องใสเราก็ไม่ปล่อยการเวลาให้มันล่วงเลยไปคำสอนของพระเจ้าทุกพระองค์สอนอย่างนี้เราก็หมั่นฝึกอบรมจิตของเราผู้รู้อบรมจิตของเราให้สงบโดยพิจารณาสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นความว่างสรรพสิ่งทั้งหลายนั้นเป็นพุทธะมีอยู่ในทุกสรรพสิ่งนะเอาสิเราพิจารณาเนี่ยครั้งหนึ่งอาตมาก็เคยเห็นนิมิตอัศจรรย์เหมือนกันนะเหมือนกับอาตมาเข้าไปอยู่ในวัดจีนวัดหนึ่งมีพระประมาณ500 รูปเสร็จแล้วอยู่ได้3 วันเขาบอกว่าถ้าไปอยู่วัดจีนต้องเปลี่ยนจากชุดกรรมฐานเนี่ยไปเป็นชุดหลวงจีนอาตมาบอกอาตมาเป็นพระกรรมฐานก็เปลี่ยนคงไม่ได้ท่านบอกว่าอย่างนั้นต้องไปขออนุญาตพิเศษจากเจ้าอาวาสอาตมาก็เข้าไปขออนุญาตพิเศษก็เห็นอุปชาแผ่เมตตาให้อาตมามาอาตมาก็ไปกราบเจ้าอาวาสท่านก็ไม่พูดอะไรท่านเอามือของท่านเคาะศีรษะไปตามจุดก็มีเสียงดังขึ้นมาอาตมาก็นึกถึงว่าจะทำอะไรถามอะไรเราหรือเปล่าก็รู้ว่าเราก็เคาะศีรษะเราบ้างก็มีเสียงดังท่านก็พยักหน้าแล้วก็มีคำถามว่าท่านพูดว่าสรรพสิ่งอาตมาก็ตอบว่าสรรพสิ่งก็เป็นอนัตตาแล้วท่านก็ถามอีกทีว่าอนัตตาอาตมาก็ตอบว่าพุทธะใช่ไหมว่าสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นอนัตตาพุทธะมีอยู่ในทุกสรรพสิ่งเพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพุทธะอยู่ในทุกสรรพสิ่งและถ้าเราเห็นกายเรานี่จิตนี้มันไม่ใช่เราเมื่อไหร่ก็จะเห็นธรรมอยู่ในใจของเราทันทีขอให้เรารวบรวมเถอะมีศรัทธามุ่งมั่นมีความเพียรความตั้งใจเอาจิตใจจดจ่อในการปฏิบัติพิจารณาธรรมะอยู่เสมออย่างนี้จิตสงบเข้ามาแล้วก็รู้เลยเกิดความเข้าใจรู้ตอนรู้นี่มันไม่นานหรอกแต่ตอนที่เราจะต้องสร้างบารมีสร้างพละสร้างกำลังอันนี้มันนานหน่อยนะเหมือนเราเนี่ยทำงานปัจจุบันนี้เราก็ไม่นานเราก็ได้เงินใช่ไหมแต่กว่าจะได้เงินปัจจุบันนี้เราต้องสร้างมาตั้งแต่เราเป็นเด็กเราต้องเรียนหนังสือตั้งแต่อนุบาลชั้นประถมมัธยมอุดมศึกษามหาวิทยาลัยอาจจะเป็นถึงด็อกเตอร์ก็ได้ต้องมีความรู้ความชำนาญในวิชาชีพก็หาปัจจัยเงินทองมาได้โดยไม่ยากอันนี้เป็นผลที่เราเพียรพยายามเรียนกันนั้นเป็นเหตุมันยากลำบากการปฏิบัติที่เราทำกันทุกวันนี้ก็เป็นเหตุมันยากมันลำบากให้ทานเสียสละก็ยากรักษาศีลก็ลำบากฝึกสติสมาธิยิ่งทำได้ยากนะรอปัญญาที่จะเกิดขึ้นรู้ขึ้นมาให้เห็นวิมุตติบางครั้งก็จะท้อแท้ใจก็พยายามฝึกไปอย่างนี้เนี่ยไม่นานนะพวกเราก็จะรู้ได้ผู้ที่ท่านรู้ธรรมเห็นธรรมบรรลุธรรมก็เกิดจากความศรัทธาเกิดจากความตั้งใจเกิดจากความเพียรพยายามปฏิบัติไม่ลดละนักปราชญ์จึงพูดว่าในก้อนหินหรือในเหล็กนั่นน่ะมันก็มีไฟอยู่แต่ถ้าเราไม่มากระทบกันแล้วไฟเกิดไม่ได้ไม่มีความร้อนไม่มีก็ต้องเอามากระทบกันหรือว่าในจิตนั้นน่ะมีพุทธะอยู่แล้วพุทธะมีในทุกสรรพสิ่งในจิตเราก็มีพุทธะอยู่แต่ถ้าเราไม่ลงมือปฏิบัติพุทธะก็เกิดขึ้นไม่ได้จิตของพวกเราเนี่ยมีคุณค่ามหาศาลนะถ้าเราพัฒนาจิตฝึกจิตให้มีคุณธรรมจะมีชีวิตชีวาขึ้นมา
นักปฏิบัติจึงมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเพราะมีเมตตากรุณามีจิตที่สงบมีอารมณ์ที่กุศลก็ขอให้พวกเราพยายามฝึกฝนจิตของเราอย่างนี้อยู่เสมอแม้ในยามที่เรามาเข้ากรรมฐาน8 วันหรือออกจากกรรมฐานไปแล้วก็ไม่ใช่ออกไปเลยมีกรรมฐานไปด้วยตอนเช้าเราเข้ากรรมฐานเราไปทำงานเราก็มีกรรมฐานติดตามเราไปด้วยรักษาจิตของเราไปด้วยอันนี้จะช่วยให้การปฏิบัติภาวนาของเรานั้นเร็วขึ้นและขอให้ทุกท่านจงสำเร็จเห็นธรรมทั่วกันทุกท่านเจริญพรHomage to the Blessed One, the Noble One, the rightly self-awakened One. And good morning to everyone, all the laity who have this faith to come together to practice the Dhamma in this way. And today is the 6th day of this retreat. We started on Saturday, the 6th of March. And we've been practicing now for these 6 days. And so the practice of Dhamma is for the sake of cultivating our hearts, of raising them, making them better. And this is what we call bhavana, or meditation. So bhavana is the development, the cultivation, the raising up of goodness, the making or purifying. So we see in the teachings of the Buddha, the Ovada Padimokkha sermon that he gave, this path is summarized into abandoning all evil, of cultivating and giving rise to skillfulness, and purifying the heart so that it's bright. And this is the heart of all of the Buddha's teachings, that every single Buddha who attains to awakening, who reaches the state of the knowledge of awakening, bodhiyana, and attain to Buddhahood, they'll all lay down this teaching, this heart of the Buddhist religion. So all of us, we've come together to practice in this retreat online, and we're all ready. And we have this intention to receive these teachings. We all wish to be freed from suffering. And we're also developing our barami, our spiritual virtues, in order to free ourselves from the suffering as well. And so the people who have helped to organize this retreat are doing this. They are cultivating their barami for the sake of freedom from suffering. Sacrificed a lot of time, a lot of energy in order to make this possible, to help out other people. And this is a great form of merit and a very skillful action. So both the monastics and the lay people, and everyone who's given their support, and really everyone who is joining this retreat is giving a helping hand as well. We're all helping each other out with the fullness of our hearts. Because when we come to practice the Dhamma, then we have this sincerity, we bring our sincerity along as well to practice, to get to know these teachings, to really be focused in understanding these teachings of the Buddha. So the saddha, the faith that we have, is very important. Belief, the conviction in the teachings of the Buddha. Conviction that he really did attain to awakening. That the Dhamma that he taught, when we put this into practice, it really does lead us out of suffering. That Dhamma is well taught, and it's to be known individually for the wise, to be known for ourselves. And it's also a kaliko. It gives results independent of time. So even though the Buddha passed away into final Nibbana 2,564 years ago, this training and its teachings are still with us. And so we come to take up this training, to give it what we have. And we realize that it does give us benefits.
this practice that when we do it, then it will give us benefits. So this Dhamma that the Buddha taught, it's still here and with us. In order for it to give us benefits, however, we need to put it into practice. And if we don't practice it, then even though that Dhamma is there, it won't be able to help us. It won't be able to assist us to relieve our suffering. So having this Dhamma, we also need to train in line with Dhamma. We need to train our hearts. And in doing so, the stress, the difficulties, the pain we feel will reduce little by little. And pain, suffering will get further and further away from our hearts. And even though most of the people listening live a lay life, it's still possible for everyone to practice. Because we see that during the time of the Buddha, he mostly taught lay people. And for most of the lay people, they were Dhamma practitioners. They trained in the Dhamma. And so we could say that it was like a spiritual era, that people gave importance to their hearts. They took their minds as something very important. But now things are different, and we live in an age where material things, where wealth is more important, this age of materialism. And we think that if we have a lot of money, then we'll only experience happiness. But we forget our hearts. And we forget that we have this mind of a human. Manusa, the word in Pali, means one who is upright. It also means human, so a higher mind, an upright mind. And we also have this life. So if we have a mind that is meritorious, then it's like our minds have life as well. But if they lack merit, if they lack goodness, then these minds of ours become withered. They become melancholy. And just like a leaf in summer, when there's no rain that's fallen for a long time, it will become dry and withered. It won't be green, it won't be fresh. And so for us, if we build up a lot of goodness, if we create a lot of merit, then it's like this leaf in the forest when there's just been some fresh rain, and that leaf turns green. The whole forest goes green and fresh, and it has life. And so when we take up this path of Buddhism, we all have faith, and we support the Buddhist religion as best we can. And when we do this through our generosity, then it can give life to this Buddhist religion. Because this religion, it depends upon the sasana watu, the material aspect of the religion. But it also needs the sasana pugala, the members or the people there in that religion. And it requires both of these, both the material aspect and also the personnel for the religion to have life. And if there's just the materials, but there isn't anyone practicing, then that religion won't have life. So for our minds to be fresh, to have this quality of freshness, of life to them, and what this comes from is the goodness that we create from our skillful acts, from our meritorious deeds, and also from us keeping our sila, our precepts. This is a very skillful action. So the Buddha taught to give up, to be generous, to abandon our selfishness. And we contemplate that we don't stay in this world for very long. And in doing so, we more easily share our wealth and our things with other people. We also take up this Dhamma Tana, the sharing of the Dhamma, sharing of knowledge.
So like the people who have organized this retreat, they have sacrificed in order to share this Dhamma, to be able to share these teachings, so that everyone who's joined can receive them, can study them. And this is the gift of Dhamma. And so when we really are sincere in taking up this practice, then we also need to keep virtue as well. And this is something very important. It arises from us seeing the drawbacks in chaos and being agitated. And it's normal for most people in this world, people who are thick with defilements, to follow all of their emotions constantly. They have greed, hatred, and delusion, and they're always running after those. They're always being dragged along by those. But we should contemplate to see that acting in that way gives us no benefit. It just leads to waste. It just leads to destruction. And if we go along the wrong path, walk on these ways of deprivation, of going out on the town at night, of drinking alcohol, of gambling, and getting involved with bad friends, then it wastes our time, and it also wastes our hearts as well. But when we keep these precepts, then we'll gain the knowledge that we really shouldn't be heedless. We see that the time that we have has great value. And so we see that this time, it keeps moving without stop. It carries on going. And time swallows everything. It swallows all beings. It even swallows itself. And so it just carries on going. Every single minute, time moves on. And sometimes we get the feeling that we have too little time. We don't have enough of this time to complete our work. And that's because time carries on going without stopping. So if we're heedless through drinking, taking drugs, then we waste this time. And we use our time in a way that brings great damage, that doesn't bring us any peace whatsoever. And there's one story of a hermit who was able to enter into very deep jhana. And he could travel when he was in the state of jhana, he could travel wherever he wanted throughout any realm of existence. And this is what he would do, other than when the time that he was eating, he would enter into these deep states of absorption and travel around all the realms. So he carried on doing this for 100 years until the end of his life, and he never reached the end of it. So this is similar to us knowing all of the information that can come up these days, that we can have access to so much news, so much information, and it goes on without stop. And it doesn't bring us any peace, it doesn't bring us any benefit. There's all these knowledge in the world, the different worldly subjects that we can study, and all the different events that happen in society. There's a huge amount of this. But we need to be wise around these things, to have intelligence, to not get deluded in the things of this world. Because the world is so open now, so we need to meet with it, we need to live in it with wisdom, to know how to use this technology in a way that brings benefit. And if we can use it in that way, then that shows that we do have wisdom. We are people of intelligence. And so now that all of us are able, almost 500 people are able to come together to practice like this, even though we all live so far away, we're relying upon intelligence, we're relying upon technology. And it's those people who have intelligence and wisdom who can use technology in this way and choose to cultivate our hearts through this technology. So the Dhamma, these teachings, is that of abandoning unskillfulness, evil states of giving rise to skillfulness.
So this papa, demerit or evil, it's that which brings up heat. And no one wants this inner heat. We all want merit, we all want to experience coolness. And so we do this, we practice, we give up our selfishness. And we see the benefit of keeping sila, that this brings us happiness. And so after the precept, the monk chants, silena sukating yanti, silena bhoga sampada, that sila, virtue, it brings us this noble wealth, it brings us happiness. And then even higher than that is silena nibutang yanti, that the sila, it gives rise to coolness. Because we see that those people who don't have virtue, they live in a very agitated state. They have anger come up, they have delusion come up, they have greed or lust come up, and they just follow after that. They do whatever their hearts tell them. And this brings up a lot of suffering, brings up many problems within their own minds, within their families, within their circle of friends, in their workplaces. And if they are leaders, then it can bring up many, many problems. And we see that leaders need to have goodness, they need to have virtue. And if they do have these qualities, then the people under them, the society there, will live in happiness. So in whichever country there is Buddhism there, and the leader of that country supports Buddhism, we'll see that it's a cool place. Because Buddhism teaches us not to harm anyone. And wherever Buddhism goes, then it will have a cooling effect on that place. All of us are leaders of something. We're leaders of our family, we're leaders of a group of practitioners. And so when we are leaders with goodness, and this brings coolness, it brings coolness in our houses, it brings peace within the relationships we have, whether it's between husband or wife or father, mother and their children. And this is due to the virtue that we keep. Difficulties, however, can arise when the views we hold are different, because it's normal that our minds will be different. But we should understand that this is just something very common, that minds will hold different views, they won't be the same. And we need to be cautious if we start attaching to our own views, because this attachment comes from a sense of me and mine, that this is my view. So we need to look at this view as being Dhamma, we need to look at it in terms of Dhamma. See that these thoughts, these views, they are sankharas. And a sankhara is something which has conditions giving rise to it. So we see that everything which has a condition that's producing it cannot be taken as a self. So some people ask, is Nibbana really there? Is it real? And the answer is, yes, it is there. But then they ask, where is it? But you can't say that it's anywhere. It isn't anywhere. It's in no direction. But Nibbana is real. This coolness is real. And so we can see within our houses that our house has a floor and it also has a ceiling. But there's a space in between those two, in the middle, and this is emptiness. So we see within our minds that there is pleasure and displeasure, there's attraction and aversion. But the state that isn't attracted and isn't averse, we don't hear about that and we don't train in that. But if we do come to train our minds to not give rise to liking or disliking, attraction and aversion, then we'll see this emptiness, this state of purity arise in our minds, the state which is in between happiness and sadness.
So we see clearly like this, and at times then the Dhamma can arise for us. We contemplate and the heart becomes rapturous, it becomes very full. And we listen to these teachings of the Dhamma, and we can get to know the Dhamma in this way. So when we have mindfulness that allows us to see into the Dhamma, this is the sati bojjhanga, the factor of awakening, of mindfulness. And we try to cultivate this every day so that it becomes more profound, so that we develop it to stronger levels. And when our mindfulness gets better and better, then it's able to become very firm in the heart. We can see the arising and ceasing of all physicality and mentality, understand that everything is conventions, and also understand liberation. See that these conventions, this me and this mine, well, we see that with mindfulness, and then wisdom arises very clearly. And this is the factor of awakening, of panya, of wisdom. So if we see clearly like this, then effort, the sincerity arises. And this is virya, bojjhanga, the factor of awakening, of persistence or effort. The mind becomes peaceful and removed from its sense objects. It feels a fullness internally. There's peace in the mind. And this is passaddhi, bojjhanga, the factor of awakening, of tranquility. And then when any Dhamma arises in the heart, whatever aspect that is, then we contemplate it, we analyze it, and we look into one aspect of the Buddha's teachings, for example, that form is not me. And we take this and we turn it over back and forth, seeing the body as just being empty, seeing it as a collection of elements, seeing it as being something not beautiful. And here the mind can become very joyous. And this is from Dhamma Vicaya, this analysis of the Dhamma. And so we focus on these teachings until we see them clearly, until the mind becomes equanimous, becomes empty. It gains this factor of awakening, of equanimity. And speaking in this way, however, this is more theoretical knowledge. But it's not the knowledge which arises from our practice, however. It arises from studying. But when these things appear in our own hearts, then we will gain direct knowledge of them. We'll know what peace is like. We'll know what effort is like. We'll understand that really there's nothing there at all. That when we get stirred up by the things of this world, then the mind becomes very agitated. It becomes agitated by these conventions. It gets deluded and lost in these conventions. So when we take the knowledge, theoretical knowledge, the things we read in the scriptures, and compare that with our practice, then this can create a bit of a mess. And I did this before as well, that I used to study the scriptures a lot. For example, or a study about the form, about feelings, about memory or perception, about mental formations, about sense consciousness. And I would think about them in this way. And there was one time that I asked Lumpur Cha a question on this, asked to explain form, feeling, perception, mental formation, sense consciousness. And in return, Lumpur Cha just stayed quiet. He didn't answer. And why was that? Well, actually, by not saying anything, he was giving his answer. He was telling me that this is just conventions. This is just theoretical knowledge. You shouldn't attach to these things. Don't become deluded by this knowledge that you've gained. It's much better to have mindfulness looking at your own mind, knowing what's there. Is it liking? Is it disliking? And it's enough to practice just in this way. That when the mind is peaceful, then you will know for yourself. So I listened to what he said and I took it on.
And so I teach this myself a lot as well. It's like how I often say, whether standing, walking, sitting, lying down, whether speaking, whether listening, whether thinking, always try to be mindfulness. Maintain your mindfulness. Have the awareness there within these foundations of mindfulness. Bring up this quality of sati a lot. Train in this way. Whether we are mindful of the body over feelings of the mind, of the Dhamma, bring your mindfulness to one of these aspects. And when it's like this, when it's on one of these objects, then peace arises. But in the beginning, however, it's natural there'll be a lot of scatteredness in the mind. It won't be stable. There'll be many doubts coming up. And so we can practice, or we can doubt about absolutely everything in the practice. Doubt about this path, doubt about the teachings. But what you should do is use wisdom to teach your own mind. All of these doubts, tell yourself that they're not sure, they're inconstant, they're not me, they're not mine. Know these doubts as they occur. Don't get lost in them. Know that the mind is doubting right now. Because if this awareness isn't in time, then the mind will be very stirred up by these feelings of doubts. So if there's liking, if there's disliking, if there's uncertainty, if there's inner scatteredness, if there's annoyance, if there's sleepiness, we see that these are the things which stir up the mind, which prevents it from reaching peace. So we need to train to bring up our meditation objects, to come and sit in meditation, be training ourselves and collecting our minds together so that they become very full of these skillful objects. And this is a very high form of merit. And if we practice like this, then the mind will gain peace, it will gain joy and rapture. And all of us will meet with the truth, the Dhamma here in this life. We gain stillness internally, and it's possible for all of us to reach this. And so when the mind is still, then we come and contemplate. We look at the things that it's giving rise to. We look at its proliferations. And we see that really there's no self there. Really there's nothing there. And knowledge arises, wisdom arises. We experience liberation. We distance ourselves from attachment. And this may happen just temporarily, but it's enough for us to see the Dhamma. And here joy comes up and our faith turns stable and strong. We gain this faith in the teachings of the fully awakened Buddha. And so these teachings have been laid down well already. They have been taught well already. And so we shouldn't doubt about them. And when we see into them clearly, then all our doubts will be relieved. And so we should put in our efforts, really train our minds. And perhaps, it's not sure, maybe when we're listening to the Dhamma, then we'll be able to see into the nature of conventions. Vimutti, liberation, will arise for us. We'll see that there's really no me, no mine. We train our minds in this way. Perhaps we can recollect death, tell ourselves life is not sure, but death is sure. We can look at the breath and focus on it as it comes and leaves at the tip of our nose. Or we can look or watch the breath at the chest or in the abdomen. Or we recollect the Buddha, the Dhamma, the Sangha through these words of Buddha, Dhammo, Sangho. We can contemplate emptiness, see all things as being empty, all things. Well, this is Nibbana. And Nibbana is a pure emptiness. So may all of you really train yourselves, always be cultivating your minds, be recollecting these mantras or these chants. Itipiso, for instance, can go through this 108 times. Maybe you can get some mala beads or something to count how many times you've chanted through it. And wherever you go, then take this chanting with you. Don't just waste your time in a way that is devoid of benefit. Because we should see the benefit of the time that we have. We shouldn't just throw it away, but always be using it to cultivate our hearts.
Because as time steadily passes, then our life steadily passes away as well. And we just don't know when we're going to die. And so we shouldn't be heedless in thinking that I'm going to live for 100 years, because we just don't know when our end will come. It's not sure. When will we die? We don't know. So we shouldn't be heedless. And when we're not heedless, then we'll be firmly intent in cultivating our minds, in bringing about inner peace, in seeing into the nature of conventions, the nature of all the things which we attach to, and letting these go, reaching liberation, reaching emptiness, a state where there's no me, there's no mine, and here the heart becomes pure and bright. So this training is for the sake of bringing about inner radiance and purity. And this is the teaching of every self-awakened Buddha, all of them. So therefore we need to put that into practice, we need to train, because the Buddha has already taught us to abandon these evil things, to make skillfulness complete, and to purify our own minds. So we shouldn't just throw away the time that we have, but rather put these teachings of the Buddha into practice to cultivate our own minds. You can contemplate all things as being empty, that all things are Buddha. All things have this nature of awakening. This nature of awakening is within everything. We contemplate like this. And there was one time that I had a nimitta. I had this clear mental vision. And I was in China, staying at a Chinese monastery that had 500 monks living in it. So I was staying there for 3 days. And then one of the monks came and told me that if you're going to stay here for longer, then you need to change your robes. You can't wear the robes that you're wearing. You need to wear some of our robes. And I replied that I'm a Kammatthana monk, I'm a meditation monk, so I need to wear these meditation robes, and it's not possible for me to change them. So this monk responded that in that case, you need to ask for special permission from the abbot of the monastery. So I went to ask him, and as I was going there, I could see Rinpoche, Ajahn Chah, spreading his metta, his kindness to me. So I bowed to the abbot, and he didn't say anything to me, but rather what he did was he took his finger and he tapped it on various points on his head, and then a sound came out. And I thought, what do I do? And so he tapped his head, and it made some sounds. And then he asked me, he just said this one word, everything. So I responded, anatta, not self. And then he asked me, anatta, and I responded, Buddha, and that everything is anatta, and the Buddha is there within everything. And so the fully, rightly self-awakened Buddha, this nature of awakening, is there within everything. And if we see that this body and this mind is not me, then we see the Dhamma there within our own hearts immediately. So therefore, may all of you have this firm faith. May you have firm intention of focus on this practice and be contemplating the Dhamma constantly, giving rise to inner peace, giving rise to inner knowledge. And it's not long, or rather, when we know, or when this knowledge arises, it happens in an instant. But the cultivating of our barami, of our spiritual virtues to give rise to this knowledge, that's something that takes a long time, quite a long time. And it's similar to us getting the money or the wealth that we have now. That having that wealth, it happens in an instant. But working to get that, studying, right from the level of kindergarten and then into primary school, to high school,
to university. Maybe some people even got their doctorates. Gaining this knowledge in order to find that wealth, it takes time and it's very difficult. But when we already have that knowledge there, when we've already trained, put in that effort, then it's not so difficult for us to gain some wealth. And so this practice, we need to put in the causes for this knowledge. And putting in those causes is something that's quite tough. Being generous is hard. Keeping the precepts is difficult. Training ourselves in mindfulness and in samadhi, collectedness of mind, building up our wisdom, this is something tough. But we see the benefits of doing it. And we shouldn't become despondent, we shouldn't become disheartened, but really try to practice. And in no long time we will see. Because all of those beings who have attained to the Dhamma, they relied upon faith, upon effort, upon sincerity. And so we practice without letting the practice go, without stopping. Just like how the wise people say that in a rock there is fire. But if we don't take two rocks and clash them together, we don't strike them together, then no spark can arise. There's no heat that comes up. And so within our own minds, there is a Buddha there. There's a Buddha there within every single mind. But if we don't practice, then that Buddha can't appear, it can't arise. And so we train our minds to have value, to have life, to have freshness. And we see that those people who practice the Dhamma, they have very bright and fresh faces because of the kindness, the compassion within their hearts, because they have inner peace. So may all of you train like this consistently, both in this 8-day retreat and also when you leave this retreat. And when you leave the retreat, don't just leave your meditation, but take this meditation with you. Really be focused on meditating. When you're working, you can practice as well. Always be cultivating the heart. And this will really help out the practice. It'll make it go very quickly. So may all of you succeed. May all of you meet with the Dhamma.